To pini puthot neli la Jiten Phangcho Jyoti Presents ahin pen nanglitum aphan labangso achatai nangvanpi abangke. Pini abangke ladak 26 Duarbagori, ladak Dadhora PS kaparlo, Dipluso, ladak Rongangtui Basa Phangcho arong si neli do ho. Lasi pini labangso achatai along nanglitum aphan kevan abangke, pini ladak ningkan isek pen kelong akhiti, alanglitum pini Arnam aphan dandi kachipilo. Lasi labangso aphuthak pini kecheng pen nanglitum aphan labangso video pachinilo, lapen labangso pini la alangtum labangso ajai me ke abangke pasonni do. Aphrangsi abangke lake kechengsi ladak December tarik 1 lo. Lasi alangtum kechengsi ke Chikolongso kepangjar, labangso program si enpo. Lapen detlo pute alangtum ako pini alangtum kelongcheng atikong adan Soksang Arnam aphan pini kachipi arni do, labangso arni si pini labangso achatai nanglitum along vanpo. Lasi non hala kadokave atum tame dak non keru karcho apor nanglelo, lasi non vangbomlo. Lasi nanglitum aphan labangso video kecheng pen kejut anta nanglitum nanglang tha, neli alangtum aphan paklang ponpo. Non kechengsi kopilo? Yo, star kangthur di pu aphan kesik kethek la. Kesik lo di? Hala, archok pini ke-e la. Star pa hom hela hai. Oh. Non abangke alangtum star kangthur di aphan lo, non chesik bomlo. Chikolongso pangjar po. Hui. Hui. Nang thang thang. Pajut be. Dak si kedap ke puthak bang kingsang ke. Non abangke program chengdunlo nanglitum ta. Non abangke Chikolongso ingthurpo. Ladak 26 Duarbagori, Dadhora APS kaparlo Dipluso, ladak Rongangtui mondoli along pini lake kechengsi ladak December tarik 1 lo. Lasi kechengsi a Christmas pini Chikolongso pangjarpo. Non la kadokave tame dak labangso girja hem hong achatai along vangpetlo. Lasi ilitum labangso program kecheng pen langno nang de, nanglitum ta nanglang non. Dam thurpo pulo. Cheng bobo. Nalo pastor. Ha, alo ka aleng alo man. Kadokave atum tame pini ke Chikolongso kangthurji aphansi ladak Dipluso Rongtui amondoli setame pini Jisu Khristo pirthe athak vangtanglo pu kechengsi labangso arni katalonji aphan si latum Chikolongso pangjarpo. Lasi nanglitum labangso channel along lapen ladak social media along an sitame nanglitum nanglangdunnon. Pini ladak Jisu Khristo pirthe athak vangtanglo pu kapachethang cheng mate kapaklang cheng lake chiklo longso henlo. Labangso program aphuthak pini ladak Dipluso Rongkangtui AG Church along sitame pini labangso asai dengponlo. Mane mong pethenang lasi pini lake tarik 1 mate cuma bangphutin tame chinilo mate ningkan bang asingkan bang ason athaksi penang leso asingkan setame kechengsi mate labangso December chiklo kechengsi itum ladak Assembly of God AG Church along mate dak itum chingrum along pen pini apor tame ako lapuson apor keme aphrangsi kelong pen apotsi ne aturu si lo. Labangso apor ahut mate pini start mate chiklo longso pangjar mate chiklo longso ke-start lapuson arni itum lahin kechingrum long lake isi apor keme arnam ahirjume itum angthepiklo. Si lapuson apor ahut itum just labangso chiklo longso itum ketarponji aphan itum pangchengponnang, lasi aphrangsi neli Bible ipot langponnang. Si dak Matthew along, Matthew angdengpi 2 along dak 1 nat si neli ipot langpon pensi kethek pen neli enponpo. Lasi dak athepi, dak neli ke-enponji labangso chiklo longso kopi apotsi itum tarpon nangkoklo ma, pen kopi apotsi itum labangso chiklo longso aphuthak itum chethanpon nangkoklo ma, tangte labangso Matthew angdengpi 2 angdengso 2 along neli 1 nat enponsi neli langponpo. Lasi alam thepi dak pu ke nihang pen kevang kethek kere atum pu labangso alam along apotsi neli enponpo. Si dak pulo, pirthe kehachemi Jihudi atum arecho kodaksi doma, pima nelitum alangli chiklo longso keklang cheng theklonglo lapen alangliphan kangdukjisi nelitum vanglo. Kangthir Bible kapuri aphuthak abang itum arnam ahirjume pidun nang. Amen. Si dak kopiloma pulo tangte chiklo longso itum aphan kopi aphansi aphrangsi itum aphan chethan nangkoklo ma pulo tangte neli kethek pen kethan nangcheng lo. Labangso chiklo longso Isaiah muntri along isi aketok along do. Isaiah along isi aketok along do. Halabangso chiklo longso anurak ko itum aphan kebi pido. Labangso aphuthak kopiloma pulo tangte kethek pen kethan nangcheng lo. Aphrangsi ke lo. Kethan kepere kepachinipon cheng ke komatlo ma pu Jisu Khristo amahang aphan kepachinipon cheng komatlo te bangso abangke lake chiklo longso si number one aphrangsi kejaponlo. Ita dak kaike itum Bible along ke Isaiah along ke Nokbe Arnam lapen Doverpo Ningsam arecho halabangso adim along itum along ke soteng nasi itum pini dak itum chingrum mate pini chiklo longso itum aphan ning kepithik kedalo. Jisu Khristo labangso pirthe along vangji pu kechak thirlong. Labangso kepachinipon. Labangso alam itum langpon itum longpo. Labangso ateng pen itum pini dak chingrum long ke. Aphrangsi ke labangso chiklo longso pen ajoksi itum Jisu Khristo labangso pirthe athak vangji labangso vangve aphrang itum kanghong mek mate itum aphan ning kepithe abang bote mate mek Jisu Khristo labangso pirthe dai top aphan pen ajoksi vangpo pu yo ning arong pen. Lo komatlo ma pulo tangte lake ning angsam arecho. Labangso ning angsam arecho ke komat aphanlo pute alangphan kanghong krong ta tuk kave atum aphan di. Tuk kave atum aphan pen ajoksi alangli vangji. Kana apotsi kepachini mek lapen konatlo te labangso aphan kethek long ke chiklo longso pen ajoksi kethek kere atum aphan japonsi keklang dam. Kana apotsi pini aphrangsi itum pini tarik 1 labangso December. Itum labangso arni kethek long pon media aphan itum chiklo longso pen labangso kanghong mek itum Star Host abang itum aprogram pini arni ke chingdon pon pon. Si kethek pensi than pon labang betul long labangso pen ajok le alam hujumi le itum dulu na. Labangso chiklo longso abang itum itum pon na. Kadokave angjisi Arnam chodam. Itum a-pastor pen chodam jasi, angjisi Arnam chodam. Chodam nang, pini tarik 1 pen tarik 27 chik ta Arnam hirmi pen kedo aphan apor sim pachoro rap pen nang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jisu men aphansi chodam dong. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Labang lake, kangthur mate Chiklongso pangjar etlo, lasi pini pidap la Chiklongso pangjar program kelansi, nanglitum aphan labangso chetai along paklang pon chiklo, kardom. Nonke kardom hem dampo, non abangke ako an kimi cho program bangso pathikpo, dei.